Il était une fois, dans un royaume où les rivières coulaient d'argent et les forêts murmuraient des secrets, un meunier, pauvre en pièces mais riche en vantardise. Un jour, désespéré d'impressionner le roi, il se vantait. « Ma fille peut transformer de la paille en or. » Le roi, les yeux brillants de cupidité, fit appeler la fille, une beauté silencieuse nommée Liesl, ses mains douces du travail du grain, nom des miracles de tissage. Elle tremblait alors que les gardes royaux l'emmenaient dans une chambre de tours pleine de paille, une roue à filet brillant dans un coin. « Transforme cela en or d'ici le matin, » ordonna le roi, sa voix froide comme le verrou qui se ferma derrière elle, « ou ta vie est perdue. » Seule, Liesl s'effondra sur le sol, les larmes mouillant la paille, son cœur battant la mesure du désespoir. Elle ne savait pas faire une telle magie. Alors que la lune s'élevait haut, une étrange silhouette glissa à travers les ombres, un petit homme, tordu et sauvage, ses yeux comme des braises, son sourire une énigme dentelée. « Pourquoi pleures-tu, fille du meunier » croassa-t-il, sa voix un grincement de brindilles. « Je ne peux pas transformer de la paille en or, sanglota-t-elle, et l'aube sera mon destin. » Il éclata de rire, sautant vers la roue. « Je peux pour un prix. Qu'est dans l'acheto » Ses doigts effleurèrent son collier, une simple chaîne de sa mère, et elle l'offrit, sa voix petite. L'homme le saisit, s'assit, et fila ses mains un flou, la roue une chanson vrombissante, et à l'aube, la paille était de l'or, brillant comme une récolte sous le soleil. Le roi entra, sa cupidité inextinguible, et l'enferma dans une pièce plus grande, plus de paille s'élevant, sa demande la même, plus d'or ou la mort. La nuit tomba, et le petit homme revint, ses yeux de braise plus brillants, son sourire plus large. « Que veux-tu maintenant » demanda-t-il, dansant sur des jambes aussi fines que des brindilles. « Le roi veut plus, chuchota Liesl, mais je n'ai plus rien. » Elle offrit son anneau, un bandeau d'argent de son père, et il le prit, filant à nouveau de la paille à l'or, un butin par matin. La joie du roi était une flamme affamée. Il l'enferma dans une vaste chambre, paille jusqu'aux poutres, et déclara « Fais cela, et tu seras ma reine, échoue, et tu mourras. » Le cœur de Liesl s'effilocha, ses sanglots résonnant, jusqu'à ce que le petit homme apparaisse encore une fois, sa présence un frisson dans l'obscurité. « Que donneras-tu cette fois » demanda-t-il. « Je n'ai rien, cria-t-elle, mais il s'approcha, sa voix un sifflement. « Promets-moi ton premier enfant quand tu seras reine. » Désespérée, elle hocha la tête, et il fila, de l'or s'accumulant, un rançon de royaume à l'aube. Le roi, ébloui, l'épousa, et Liesl devint reine, ses mains de meunière maintenant portant une couronne. Un an plus tard, un bébé arriva, son rire un fil d'or dans sa vie, jusqu'à ce que le petit homme revienne, son ombre rampant à travers la nurserie. « L'enfant est à moi » croassa-t-il, les mains tendues. Liesl serra son fils, suppliant. « Prends n'importe quoi d'autre. » Son sourire se tordit. « Devine mon nom en 3 nuits, et tu le gardes, échoue, et il est à moi. » La première nuit, elle devina follement Caspar, Melchior, Hans, mais il éclata de rire, disparaissant. La deuxième, elle essaya des noms plus rares, Balthazar, Pérégrin, Wolfgang. Pourtant il dansa, se moquant. Le troisième jour, son chasseur revint avec une histoire. Au fond des bois, près d'un feu vacillant, il avait vu le petit homme chanter « Rumpelstiltskin est mon nom, demain l'enfant je réclame. » Cette nuit-là, le petit homme s'avança, ses yeux flamboyants. « Ta dernière devinette, reine » s'écria-t-il. Liesl sourit, sa voix ferme. « Est-ce Rumpelstiltskin » Son visage se contorsionna, un hurlement déchirant échappant de sa gorge, il piétina, le sol se fenda, et avec un cri, il plongea dans la terre, disparut pour toujours. Le château résonna de silence, Liesl tint son enfant près d'elle, son triomphe une flamme tranquille. Le roi, inconscient, comptait son or, le meunier se vantait encore, mais Liesl connaissait le coût des promesses et le pouvoir d'un nom. « Et si vous vous aventurez dans ces bois aujourd'hui, disent-ils, où les arbres se penchent près et le vent murmure bas, vous pourriez entendre un écho, un nom perdu dans l'obscurité, un avertissement dans son sillage.